Hi! Kamusta ka mo tanan? Nangalan ko si Adrian, mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyo ko istorya sa inyo subong tawag siya Nirvana Bourbon for Women. Iyan ni siya ni Elizabeth and James. Pambabae ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag o de parfum ni siya, butang balon, isa ka baso kalayo, bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahoy nga vanilla nga may pagkaduta amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para sa is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang. Isa lang kalinya si mga nota. Kag ang mga nota ay oak, bourbon vanilla, kag tuberose. Ang oak, amo na siyang kahoy nga dumi pagkaduta kung simutan. Tapos bourbon vanilla, mahumok nga nota. Tapos tuberose, nang baskog na siya nga puti nga bula kung simutan. Kabay pa nga namiyan kung sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa daso naman. Bye-bye!